Ga'n gyntaf ddiolch i'r Llyfrgell am yngwahoddi yma heddiw i gymryd rhan yn y prosiect yma. O'n i'n gwybod bod y lle yma'n drysorfa o bethau anhygoel, ond o'n i ddim wedi sylweddoli faint o drysorau sy'n yma. Dwi wedi mwynhau mas draw cael cerdded rownd y coridorau cefn a pipo mewn i silffoedd diarffordd yn y lle yma, felly mae wedi bod yn brofiad anhygoel. Dwi wedi goffo dewis 4 darn, a mae yn dasg anodd iawn, ond mae yna wahanol resymau pam dwi wedi gwneud hynny. A'r darn cyntaf dwi wedi dewis yw Tref Ceiri gan Cyffin Williams. Nawr, dwi wedi dewis hon achos dyma un o'r darluniau cyntaf gan Cyffin nath y Llyfrgell ei brynu yn y 40au hwyr. A'r Llyfrgellydd ar y pryd nath weld y darn yma a'i brynu fe ar gyfer y Llyfrgell, ac wrth wneud hynny yn dechrau meithrin perthynas gyda'r artist. A dwi'n meddwl bod y berthynas honno, y ffydd sydd gan sefydliadau mewn artist a'r ffydd sydd gan artist mewn sefydliadau yn gymaint o help i'r ddwy garfan i raddau, wrth dynnu artist ifanc ymlaen, a wedyn gallu sicrhau'r lluniau yna a bod nhw yn y casgliad cenedlaethol. A gweledigaeth llyfrgellydd yw hwnnw, a rhywun sy'n mynd, curiadur sy'n mynd o gwmpas. Felly mae rhaid cofio am y bobl hynny, beth maen nhw'n wneud ac yn cyfrannu at y sîn gelfyddydol yn ein gwlad ni. Yr ail lun yw llun gan Aneirin Jones, llun o'r enw Y Ddwy Gloncen. Dwi wedi dewis y llun yma am sawl rheswm. O'n i ddigon ffodus i wedi gweithio a dod i adnabod Aneirin Jones. A hefyd, o'n i eisiau tynnu sylw at y ffaith o bod gymaint o ferched yn ei luniau fe. Mae bobl yn meddwl weithiau bod nhw offermwyr a bod y lluniau nhw rwedd iawn. Ond dwi'n meddwl, dyna be mae Aneirin yn neud, mae'n dal cynhesrwydd, mae'n dal ffordd o fyw sydd hefyd yn diflannu, ond yn fwy na hynny, mae'n dal hefyd menwod, y menwod gwledig, y menwod ffarm. A dwi'n meddwl bod rhywbeth yn osgo, ffordd mae fe'n cyfleu osgo menwod yma, sy'n mynd â fi'n syth yn ôl i'n plentyndod i. Mae yna rhyw gynhesrwydd anhygoel i gael yna. Y trydydd darn gan Gwen John. Mae yna gymaint o bwyslais erbyn heddiw ar trio cael mwy o sylw artistiaid benywaidd. Ond eto, mae'n artistiaid fel Gwen John, oedd hi'n tipyn o menyw anhygoel. Oedd hi'n mynd yn erbyn pob confensiwn yn ei hamser hi. A wrth gwrs, beth mae pawb yn gwybod amdani wrth gwrs yw bod hi wedi cael perthynas efo Rodan. Ond y fwy na hynny, dwi'n hoffi ffeintiadau hi o ferched a'r still lifes mae'n wneud, am ei bod nhw yn portreadu ac yn cyfleu gymaint o lynyddwch. A mae hwnna'n groes yn llwyr i'w chymheriad hi, achos oedd hi'n gymeriad bywiog, lot o afiaeth efo hi oedd hi, ddim yn poeni lot beth oedd bobl yn dweud, ond eto wrth edrych ar y lluniau, mae yna rhyw lynyddwch a rhyw dawelwch ynddyn nhw sy'n ryfeddol, dwi'n meddwl. A be mae hynna'n gallu dangos i ni yw'r gwahaniaeth rhwng gwaith artist a'r artist fel y person. Maen nhw'n gallu fod yn ddau wahanol beth, a dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth diddorol iawn. Y 4 darn a'r darn ola dwi wedi dewis yw darn o'r enw'r Moelni Mawr gan Lisa Irgan Taylor. A'r rheswm dwi wedi dewis hon yw, nath i afel ynddo fi pam o'n i'n edrych arni, mae yna rhywbeth hudol. Mae'r lliwiau mor loiw, maen nhw'n gryf, mae yna rhywbeth breuddwydiol iawn am y lluniau yma, a maen nhw'n rhoi rhyw synwyr o heddwch i ni. A dwi'n meddwl, mewn ffordd wahanol i Gwen John, mae hi yn defnyddio lliw a'r lliwiau llachar yma i gyfleu yr un fath o lynyddwch a heddwch. A dwi'n meddwl bydd hi yn sicr yn rhywun i edrych am ei henw hi yn y dyfodol.